Haleluya! Hkye hkrang la Madu, asak daju, chyeju Madu Yesu Hkristu Du a mying ningsang grau htum ang nga u ga law. Nu a hkritung kaw na ya dai ni ndai hkying ten du hkra, anhte hpe kaja tim, n kaja tim, myit su tim, n su timung, anhte hpe si ai de, htum mat ai de, htat hten mat ai de, n du shangun ai sha, asak hkrung shangun ai Karai Kasang a mying ningsang gaw htani htana prat dingnawng ang nga u ga law, ngu nna, grau htum ai Madu a mying ningsang hpe shawng nnan shakawn shagrau mayu nngai law. Ya dai ni ngwipyaw ai nhtoi nnan hte rau, Karai Kasang a asak hkrung ai mungga hta kalang mi bai madat hkam la na rai nga ai amyu wunpawng sha ji nban yawng hkra hte mung, dai Madu Yesu Hkristu kaw na ngwipyaw kabu gara ai simsa ai mauhpa chyeju ningnan hte tutnawng e hkam la lu mu ga, ngu nna akyu hpyi myit dum ai. Ya dai ni kalang mi bai Karai Kasang a asak hkrung ai mungga hta kalang mi bai jawm myit mang yu let, kalang mi bai anhte sharin la lu na matu, Ga Shagawp laika daw kaba 5, daw kaji 12 hte 13 hpe hti nna anhte rau sha n-gun la ga. Ngai gaw sharin achyin ai ga hpe n dawng kau se hka, nye a myit shadum jahprang ai ga hpe lale kau nu hka? Nye a sara ni a nsen ngai n madat nna, ngai hpe sharin achyin ai ni a ga hpe n hta la nngai. Asak hkrung ai mungga re majaw, Chyoi pra Wenyi gaw yawng hkra hpe chye na hkawnghkrang, shamu jahpaw, jahprang, jahtoi ya nga u ga law. Amen. Ya ndai ga shagawp sara wa gaw hpa baw hpe tsun mayu a ta? Sharin achyin ai ga hpe na la nna, shadum jahprang ai Karai Kasang a asak hkrung ai mungga hpe na la nna, dai mungga hpe na la nna, kaja wa n law ngu nna, tatut hta dai mungga hte asak n hkrung ai ni a jahtum hta e, myit malai lu na yawn madai ai nsen, shayung sharawt ai nsen, myit malai nsen na lu na hpe e, ga shagawp sara wa gaw ndai hpe tsun da re, ngu na jahtum daw hte e hti yu shaloi ndai hpe mu lu nga ai. Rai yang gaw, hpa baw hpe tsun mayu a ta? Ngai gaw sharin achyin ai ga hpe n dawng kau se hka, nye a myit masin gaw shadum jahprang ai ga hpe lale kau se hka i, ngu nna tsun ai. Karai Kasang a mungga hpe gaw anhte na la lu na re. Dai asak hkrung ai mungga hpe na la lu let, aw, e law, amen, n law, gai law, rai sai law, ngu nna tsun timung, tatut hta dai Karai Kasang a mungga hte asak n hkrung ai lam gaw, Karai Kasang a mungga hpe ningdang kau rai sai. Dai mungga hpe lale kau rai sai. Shadum jahprang ai ga hpe n gawn n sawn galaw, Karai Kasang a ga hpe n gawn n sawn galaw kau ai hte bung ai. Ga shadawn tsun ga nga yang, du ni hpe kamhpa hta grau nna, hkawhkam ni hpe kamhpa hta grau nna, shinggyim masha hta hpa hta grau nna, Yehowa hpe kamhpa ai gaw grau nna mai kaja nga ai, ngu ai mungga langai mi hpe anhte na la sai. Rai timung, anhte tatut hta e, tinang a chye dum ai, chyang dum ai hta shamyet shanat ai, tsawm dum ai hta shamyet shanat ai, tinang ram dum ai hta shamyet shanat ai, tinang n-gun atsam hta shamyet shanat ai, tinang lu ai ja gumhpraw hta shamyet shanat ai, tinang atsam hta shamyet shanat ai, tinang chye ai hpaji hta arawng aya hta shamyet shanat ai lam gaw, dai Karai Kasang a mungga hpe ningdang kau ai ni re ngu hpe ndai gaw tsun nga re. Rai yang gaw, Karai Kasang a mungga hpe ningdang kau ai ngu gaw, shinggyim masha ningmu hta gaw, o, tsa chyaru kani ni lu ai ni hpe n hkraw n shawp rai na, shinggyim masha ningmu hta e n htat n htup rai na, hkawm ai ni hpe sha anhte gaw, ndai ni gaw Karai Kasang ga hpe madat ai ni re ngu nna shinggyim masha ni dawdan chye ai. N re, Karai Kasang a ningmu hta gaw, nang Karai Kasang a mungga hpe na la nna, sharin achyin ai ga hpe e madat hkam la nna, dai mungga hte rau nang asak n hkrung ai gaw, Karai Kasang a mungga hpe ningdang kau ai wa re. Ga shadawn langai bai tsun ga nga yang, kanu gaw kasha hpe, "Ma e, hka sa ja shu yaw," ngu shangun dat yang, "Mai sa nu," nga na yin la nna, tatut hta hka n sa ja ai ma gaw, yin la timung, dai kanu a ga hpe ningdang kau ai wa rai sai. Dai kanu ga hpe lale kau ai wa, hpa zawn n nawn nngai, n ra nngai, ngu ai lachyum hte du mat sai, ngu tsun mayu ai. Rai yang gaw, anhte a asak hkrung lam hta e, nang ngai Karai Kasang asak hkrung ai mungga hpe ban shani shagu, shani shagu ram ya bat nga yang, online ntsa hta law law nang ngai lu madat la na re. Nang ngai dai mungga hpe na madat la na, "Aw, rai sa, amen law," ngu na law law yin la let nang, tatut hta dai mungga hte asak n hkrung ai gaw, Karai Kasang a mungga hpe ningdang kau ai wa re. Karai Kasang a mungga shadum jahprang ai hpe n dawng kau ai wa nang tai nga ai, ngu hpe anhte sharin la mai nga ai. Nye a myit masin gaw shadum jahprang ai, shadum jahprang ai hpe lale kau se hka. ngu sa tsun taw nga. Hpang jahtum hta, "Oh, ngai gaw lale kau hka, Karai Kasang mungga dai hku nga tsun ai re wa, tinang atsam hta kam lai hpang jahtum e ning rai sai," ngu nna myit malai lu na, ngu hpe tsun yu nga. Dai majaw, anhte gaw Karai Kasang mungga hpe na la na ningdang taw ai ni rai kun? Shinggyim masha ni a man hta grai na sumnung sumdi rai nna, "Oh, ngai myi wora wa zawn rai n hkawm ai me, ngai wa me tsa n lu hkawm ai, n se hkawm ai gaw, ngai wa me," ngu nna tsun taw timung, nang dai Karai Kasang mungga na la na dai mungga hte rau asak n hkrung ai gaw, tinang a dinghpring dum ai, tinang myit su dum ai, ram dum ai, byin dum ai hpe sha shamyet shanat nga ai wa gaw, Karai Kasang a mungga hpe naw n dawng nga dingsa re. Dai hpe shadum jahprang ai hpe lale kau ai wa tai nga ai, ngu ai hpe, anhte ndai ga shagawp sara wa zawn hpang jahtum hta e myit malai lu let, yawn madai ai, shayung shayawt ai de n du lu na matu, ya kaw na anhte dum hprang la lu na matu re, ngu hpe ndai mungga gaw anhte hpe sharin ya nga. 13 hta kaning nga ta? Nye a sara ni a nsen ngai n madat nna da, ngai hpe sharin achyin ai ni a ga hpe n hta la nngai, hpang jahtum e dai nga tsun wa na, ngu hpe tsun mayu ai. Dai majaw, ya dai ni, nang ngai a asak hkrung lam hta jahtum shayung shayawt ai, yawn madai ai, hpang jahtum hta e hten run hten bya ai kaw n du mat u ga, ya kaw nna anhte dum hprang mai nga ai. Oh, ngai gaw Karai Kasang asak hkrung ai mungga hpe na la nna, yin la nna, dai mungga hte rau asak n hkrung ai wa tai taw nga ai kun? Su myit gawp rai gaw nga taw nna, dai mungga ga hpe n madat ai wa ngai tai taw nga ai kun? Grai rai nna mungga hpe madat hkam la nna, tinang gaw masha ni zawn n mai hkawm ning dik dai hkawn rai nga ai, myit su myit gawp let, Karai Kasang mungga hpe lale taw ni hpe gaw, alun lingma daw lu mai nga ma ai. Grai myit su ai, n hkru ai masha nga ma ai. Dai majaw, anhte gaw alun lingma daw lu mai byin taw ai kun, tai taw ai kun ngu ai hpe, anhte sumnung sumdi hte Karai Kasang a mungga hpe lale taw ai wa rai kun? Sumnung sumdi rai nga nna, Karai Kasang a mungga shadum jahprang ai ga hpe lale kau ai wa rai kun? Ningdang kau ai wa rai taw nga ai kun? Ngu ai hpe e, anhte asak hkrung lam hta gaw gap la mai nga ai, ngu ai hpe e, sharin la mai nga ai. Dai majaw, hpang jahtum hku na kalang mi hti nna hpungdim mayu ai. Ngai gaw sharin achyin ai ga hpe n dawng kau se hka, nye a myit shadum jahprang ai ga hpe lale kau sanu hka, nye a sara ni a nsen ngai n madat nna, ngai hpe sharin achyin ai ni a ga hpe n hta la nngai, ngu nna hpang jahtum hta myit malai ai wa n tai lu na matu, ya dai ni kaw na ngai gaw Karai Kasang asak hkrung ai mungga hta, sharin achyin ai mungga hpe ngai gaw tatut Karai Kasang mungga hte hkawm sa nga kun? Amen gaw yin la nna, Karai Kasang a asak hkrung ai mungga hte n hkawm nga kun? Tinang a ram dum, byin dum, tsawm dum, lu dum, chye dum, re ai lam hta, tinang a atsam hta shamyet shanat ai ni anhte naw tai nga kun, ngu hpe e, myit dum let asak hkrung lam hta gaw gap la u ga, ngu na, ndai ram mi hte Karai Kasang asak hkrung ai mungga hte sakse hkam n-gun jaw nngai law, yawng hkra Karai Kasang kaw na mauhpa chyeju hte hkam la lu u ga.